Dale like y suscríbanse al canal. Hoy el San José 2 goles a 1 al LAFC. Sí, esa cosa, sí, Osvaldo Alanis 90 minutos, lo mismo que Carlos Vela. Sí, esa cosa, sí, Carlos Fierro 30 y el caso de Chofis López 70. O sea, duelo de tres mexicanos del San José Earthquakes y del LAFC con Vela. Denle like y suscríbanse al canal.